بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام النووي في كتابه الأذكار نفعنا الله به وبعلوم في الدارين آمين، إلى أن قال رضي الله عنه: ورويناه في سنن البيهقي وغيره من رواية أبي قتادة، ورويناه في كتاب الترمذي من رواية أبي إبراهيم الأشهلي عن أبيه وأبوه صحابي عن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. قال الترمذي قال محمد بن إسماعيل يعني البخاري: أصح الروايات في حديث اللهم اغفر لحينا وميتنا. رواية أبي إبراهيم الأشهلي عن أبيه قال البخاري: وأصح شيء في الباب حديث عوف بن مالك، ووقع في رواية أبي داود فأحيه على الإيمان وتوفاه على الإسلام، والمشهور في معظم كتب الحديث فأحيه على الإسلام وتوفاه على الإيمان كما قدمناه. Masih berbicara tentang doa yang dibaca dalam salat jenazah. Doa yang dibaca dalam salat jenazah. Dalam salat jenazah ada 4 kali takbir. Tak ada rukuk, tak ada sujud. Dan pada setiap kali takbir ada bacaan-bacaan tertentu. Takbir yang pertama membaca surat Al-Fatihah. Takbir yang kedua membaca salawat kepada Nabi SAW. Adapun takbir yang ketiga membaca doa untuk si mati. Di antaranya adalah rahimahullah, ghafarallahu lahu, Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Itu minimum doa. Adapun doa yang warid seperti Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'afanhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa aghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama naqaita ath-thawba al-abyada min ad-danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu al-jannah wa a'idhu min adzabil qabri wa min adzabil nar. Di antaranya ditambahkan lagi Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidana wa saghirana wa kabirana wa dhakarana wa unthana wa syahidina wa ghaibana. Allahumma man ahyaitahu minna fa ahyihi 'alal islam wa man tawaffaitahu minna fa tawaffahu 'alal iman. Ini doa pada takbir yang ketiga. Setelah takbir yang ketiga, minimum Allahumma ighfir lahu. Yang panjang digabungkan daripada doa yang saya bacakan sebentar tadi. Nah, yang pertama tadi diriwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Auf bin Malik. Yang kedua diriwayatkan daripada Tirmidzi dan juga Al-Baihaqi. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah. Naam. Wa rawaina fi Sunan Abi Dawud wa Ibnu Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza shallaitum 'alal mayyit fa akhlisu lahu ad-du'a. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku mendengar Rasulullah bersabda sallallahu alaihi wasallam, kalau kamu salat jenazah atau salat untuk mayit, hendaklah kamu berikhlas dalam berdoa. Ikhlaskanlah kamu dalam berdoa. Tuntutan ikhlas dalam berdoa karena momen itu adalah momen mustajab. Yang kedua, ikhlas dalam berdoa pada salat jenazah kerana apa yang sangat diperlukan oleh si mati adalah doa. Oleh kerana tuntutan dalam doa itu untuk dimakbulkan dengan ikhlas, dan si mati sangat memerlukan kepada doa yang makbul, maka yang berdoa hendaklah dia ikhlas supaya si mati mendapatkan manfaat. Fa akhlisu lahu ad-du'a. Ikhlaskanlah kamu dalam berdoa dalam salat jenazah, sebab itu diperlukan oleh si mati. Faham dong? Ada
Yang keempat, hikmah dalam kita berdoa dengan ikhlas kepada al-mayyit adalah bila kita meninggal dunia dan orang lain yang salat untuk kita, maka orang yang salat untuk kita akan ikhlas dalam doa, kerana kita dahulu bila salat untuk orang lain yang meninggal dunia, kita ikhlas dalam berdoa. Jadi akan dijadikan oleh Allah orang lain yang salat untuk kita dengan ikhlas, karena kita salat untuk orang lain juga dengan ikhlas. Jadi kenapa kita perintahkan untuk ikhlas dalam berdoa dalam salat jenazah? Yang pertama karena momen itu momen yang mustajab. Yang kedua adalah karena yang diperlukan oleh si mati adalah doa. Yang ketiga adalah doa yang makbul, yang diperlukan oleh si mati itu adalah doa yang ikhlas. Yang keempat adalah karena Allah akan menjadikan orang lain yang salat untuk kita juga akan ikhlas seperti kita salat untuk orang lain juga dengan ikhlas. Nah, idza shallaitum 'alal mayyit fa akhlisu lahu ad-du'a. Nah. La ilaha illallah. Wa rawaina fi sunan Abi Dawud an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi sholati 'alal janazah. Allahumma anta rabbuha. Di antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam salat jenazah katanya, Allahumma anta rabbuha. Ya Allah, engkaulah Tuhan kepada jenazah ini. Wa anta khalaqtaha. Engkau juga yang ciptakan si mati ini. Wa anta hadaitaha lil Islam. Dan engkau juga yang memberi hidayah kepadanya untuk menjadi seorang Islam. Wa anta qabadta ruhaha. Dan engkau juga yang telah mencabut nyawanya. Wa anta alam bisirriha wa alaniyatiha. Engkau juga yang mengetahui akan rahasia perbuatan si mati ini dan perbuatan yang dilakukan secara terang-terangan. Ji'na syufa'a faghfir lahu. Kami semua datang untuk memohon, untuk menjadi pemberi syafaat. Maksud pemberi syafaat di sini adalah mohon doa kepada engkau. Ya, ini sebetulnya mayit yang kami sedang salat jenazah untuknya ini, dia adalah hambamu, engkau adalah Tuhannya, engkau cipta dia, engkau yang beri hidayah kepada dia masuk Islam, berada dalam keadaan Islam, engkau yang cabut nyawanya juga, engkau yang tahu perbuatannya dia, segala-galanya adalah engkau. Jadi kami datang nih hanya untuk menjadi orang tengah supaya engkau ampunkan dia, rahmati dia. Ini adalah ghaya minat talattuf. Ini cara untuk merayu pada Allah. Cara untuk merayu kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya dengan kata lain, kalau kami saja yang bukan cipta dia, kami tak tahu perbuatan dia, kami yang tak ada apa-apa kekuatan untuk mengetahui apa yang dilakukan oleh dia, kami pun datang juga kasihan juga kepada dia. Sementara engkau yang cipta dia, engkau yang tahu dia, engkau lah pasti lebih mengasihi kepada dia berbandingkan kami yang tak berbuat apa-apa kepada dia. Lebih kurang seperti itu maksud daripada doa ini, supaya Allah menampakkan belas kasihannya kepada al-mayyit. Nah, ji'na syufa'a faghfir lahu. Dengan demikian dianjurkan kita memberikan syafaat kepada orang meninggal dunia. Baik itu kepada orang yang kita sedang solatkan jenazahnya, atau ketika lalu dikubur. Kita bermusafir ini berapa kali kita lalu kubur. Paham dong? Kita lalu kubur ini, jadilah kita sebagai seorang pemberi syafaat. Dengan apa ya? Dengan doa. Bukan kepada orang mati saja, tapi kepada orang yang sudah lama meninggal dunia. Dalam bahasanya kita lalu situ, ya Allah berikanlah rahmat kepada orang-orang yang ada dalam kubur ini. Ya Allah sampaikanlah bacaan Fatihah kami kepada mereka supaya engkau rahmati mereka ini. Baca Al-Fatihah ila arwahi ahlil kubur. Dan sambil kita bertafakkur. Ya kan? Kita lalu kubur banyak kali kan? Oleh hal dianjurkan kita kalau lalu kubur itu diperintahkan untuk bertafakkur. Kalau hari ini kita lalu
orang lain nanti akan lalu kita punya kubur nanti. Walihada kalau pergi ke kubur jangan ketawa. Bukan tempat untuk nak gurau dan prank dekat kubur. Tempat itu tempat momen untuk bertafakkur, untuk tadakkur, untuk risau, untuk takut. Katanya, lawala an tadafanu la da'autullaha an yusmi'akum adzab al-qabri. Kalau bukan oleh kerana kamu saling kubur menguburkan, saya berdoa kepada Allah supaya diperdengarkan kepada kamu suara orang yang diazab dalam kubur. Yani kalau orang boleh dengar suara orang diazab kubur, tak ada orang pergi ke kubur. Bukan hanya tak pergi ziarah, nak tanamkan orang lain pun takut. Karena dahsyatnya suara orang diazab di alam kubur. Rahmat Allah ditutup, kita telinga tak boleh dengar. Tapi pada masa yang sama diberitahukan itu tempat-tempat yang macam-macam keadaan di dalamnya. Lihada dianjurkan kita masuk kubur, tanah kuburan dalam keadaan kita bertafakkur, dalam keadaan kita risau, dalam keadaan kita takut. Dengan momen itulah akan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk orang itu mendapatkan husnul khatimah. La ilaha illallah. Di antara orang menjadikan syafaat kepada orang-orang berada di alam barzakh tidak menceritakan keburukan mereka. Udhkuru mahasina mautakum, ceritakan hal-hal yang baik daripada orang-orang meninggal dunia di antara kamu. Janganlah kamu menyakiti orang yang hidup dengan kamu menceritakan keburukan orang yang mati. Kamu menceritakan keburukan orang mati, keluarganya kan ada. Dia sakit hati lah. Walaupun yang mati itu memang tak betul di masa hidupnya. Tapi jangan diceritakan. Faham tuh? Nah. Al-marah sama Rasulullah SAW. Baginda Rasulullah SAW memberitahukan kepada kaum muslimin, kamu jangan menceritakan hal-hal yang tak elok tentang tentang Abu Jahal, karena anaknya bernama Ikrimah masuk Islam. Yani di hadapan Ikrimah jangan cerita keburukannya, dia walaupun sudah masuk Islam, tapi dia anak kepada Abu Jahal. Tentunya perasaan sebagai anak terhadap orang tua, bila diceritakan keburukan orang tuanya, hatta orang tuanya tak betul, tapi secara fitrah namanya anak, sayanglah kepada orang tuanya. Maka janganlah kamu menyakiti Ikrimah dengan menceritakan keburukan Abu Jahal di hadapan Ikrimah. Naam. Wa rawaina fi sunan Abi Dawud wa Ibnu Majah wa Wathila bin Asqa' radhiyallahu anhu qala صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على رجل من المسلمين فسمعته يقول اللهم إن فلان ابن فلانة في ذمتك وحبل جوارك فقه فتنة القبر وعذاب النار وأنت أهل الوفاء والحمد اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. Al-Wathila bin Asqa' mengatakan baginda Rasulullah SAW salat jenazah terhadap salah seorang daripada kaum al-muslimin. Kemudian dalam doanya beliau berdoa, ya Allah, sesungguhnya fulan ibnu fulanah. Sini ibnu fulanah dinisbahkan kepada ibunya. Walaupun dalam nasab itu adalah kepada bapaknya. Al-hikmah di sini disebahkan kepada ibu adalah bukan karena tidak sah nasabnya kepada bapaknya, tidak. Tetapi lebih kepada dalam kaitan nasab itu nisbah anak kepada ibu karena lahir daripada seorang ibu lebih dilihat jelas berbandingkan kepada ayah yang menjadi sebab kepada ibu itu hamil atau mengandung. Lihat ketika diberikan perumpamaan kepada orang-orang Yahudi, adakah kamu kenal kepada Rasulullah? Karena kami kenal kepada Rasulullah lebih kenal daripada anak kami sendiri. Apa sebab? Karena Rasulullah disifatkan oleh Allah dalam Quran
Sementara kami tak tahu apa yang berlaku dengan istri ketika berada di luar tanpa pengawasan kami. Ada di mana dia? Mungkin entah ada dengan siapa dia bertemu, dengan siapa dia berbuat. Tak tahu. Ya, ini bukan menuduh, bukan. Tapi ingin memberitahukan sabitnya secara zahir pada anak lahir daripada seorang ibu, itu nampak jelas. Maka pada bahagian itulah terbentuknya anak daripada darah daging rahim ibu, disebutkan bin fulana. Fi dhimmatika wa habli jiwarika. Yani si fulan ini adalah berada di bawah perlindunganmu. Dan si fulan ini adalah tali amanahmu. Yani ingin memberitahukan bahwasanya ini adalah hambamu. Maka lindungilah ia daripada adab kubur dan fitnah kubur. Fitnah kubur dan adab kubur. Fitnah kubur soalan, adab kubur hukuman. Soalan, man rabbuka, man nabiyuka, dan seterusnya. Adab implikasi daripada soalan itu dia pas atau dia gagal, dia lulus atau tidak. Satu hari baginda Rasulullah ketika menguburkan jenazah, katanya istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit. Katanya, berdoalah kamu kepada Allah Ta'ala untuk saudaramu ini. Dan mintalah kepada Allah juga supaya dia betul dalam menjawab. Fa'innahu al-an yus'al. Sekarang ini dia sedang disoal. Masih kaum muslimin masih berada di atas kubur. Al-an yus'al. Yani tidak selesai orang mengebumikan jenazah kecuali proses di alam barzah akan berjalan. Orang balik rumah. Di alam barzah mula proses yang soal munkar dan nakir. Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Katanya, ya Allah, lindungilah dia daripada fitnah kubur, yakni supaya benar dalam menjawab. Wa adabil qabri, lindungi dia daripada adab kubur. Wa anta ahlul wafa wal hamad, engkau adalah yang maha memenuhi akan janji, yang dalam merahmati, dan engkau adalah yang memiliki segala kepujian. Ya Allah, ampunkanlah ia, rahmati dia, sungguhnya engkau maha pengampun lagi maha mengasihi. واختار الإمام الشافعي رحمه الله دعاء التقطه من مجموع هذه الحديث وغيرها فقال. Imam Nawawi mengatakan, Imam Syafi'i menggabungkan beberapa hadis yang warid tentang bacaan doa kepada si mati, maka dihimpunkan menjadi satu kumpulan doa. Apa itu yang biasa dibaca oleh Imam Syafi'i pada salat jenazah pada takbir yang ketiga? Katanya, Allahumma hadza abduka, ya Allah, ini adalah hambamu. Wa ibnu abdika, dan anak kepada hambamu. Tadi anak kepada ibunya, sekarang anak kepada hambanya, umum. Kharaja min rauhid dunya. Ia telah keluar dari kenyamanan di dunia. Wa sa'atiha, dan luasnya dunia. Wa mahbubuhu, dan ia telah berpisah daripada yang dikasihinya. Wa ahibba'uhu fiha, dan dia telah berpisah dengan barang-barang yang disayanginya, dan dia juga berpisah dengan orang-orang yang dikasihinya. Berpisah dengan barang dikasihi, keretanya, pangkatnya, ofisnya, rumahnya, pejabatnya, motorsikalnya, apa saja yang dia senang. Jam tangannya, cincinnya, semua. Alas, tinggal kain kafan saja. La baju batik, wala baju Melayu, wala kain sutra, wala semua jadi warisan dah. Wa ahibbahu, dia berpisah dengan orang-orang dikasihinya, keluarganya sebenarnya. Ila dhulmatil qabri, dia berpisah daripada semua menuju ke kegelapan kubur. Wa ma huwa laqihi, dan apa yang akan dijumpa olehnya di alam kubur. Karena orang ini adalah dahulunya
Yashhadu an la ilaha illa anta. Bersaksi kalau tidak Tuhan selain engkau. Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Dan Nabi Muhammad adalah hambamu dan utusanmu. Wa anta alam bihi. Dan engkau maha mengetahui akan keyakinan si hamba ini dalam dua kalimat syahadat itu. Allahumma innahu nazala bika. Ya Allah, sesungguhnya dia telah turun menuju kepada engkau. Wa anta khairu manzulin bih. Dan engkau adalah tempat yang sebaik-baik untuk orang datang dan turun kepada engkau. Datang kepada engkau. Wa asbah faqiran ila rahmatik. Sesungguhnya hambamu ini fakir kepada rahmatmu. Wa anta ghaniyun an adabih. Sementara engkau adalah maha kaya dan maha cukup serta maha mampu untuk tidak mengadab hambamu ini. Wa qad ji'naka raghibin ilaika. Sesungguhnya kami datang kepada engkau dalam keadaan kami menginginkan sesuatu daripada engkau. Syufa'a lahu. Untuk memberikan syafaat kepada hambamu ini. Allahumma in kana muhsinan, ya Allah, jika hambamu ini adalah orang yang baik, fazid fi ihsanih, tambahkan kebaikannya. Wa in kana musian, kalau hambamu ini orang yang tak baik, fatajawaz anhu, maafkanlah dia. Walaqihi birahmatik, anugerahkan kepada dia dengan rahmatmu, wa ridhak, dan juga keridhaanmu, birahmatika ridhaka, dan berikanlah dengan rahmatmu terhadap dia keridhaan daripada engkau. Waqihi, jaga dia. Fitnatul qabri, dari fitnah kubur, wa adabah, dan juga daripada azab kubur. Wassah lahu fi qabrih, ya Allah, lapangkanlah kuburnya. Wajafil arda an jambaihi, dinding kubur itu luaskan daripada tubuh badannya. Nah, itu tubuh badan kan ngam-ngam tuh. Lagi kalau kita tengok kubur itu kan, ada yang gali di tengah, ada yang gali di ujung. Kebiasaan di Malaysia biasanya yang di tengah situ. Kemudian dimasukkan dalam tuh. Coba kita tengok dia. Sudah masuk di dalam. Kan? Lepas tu kalau tak cukup badan ditinggikan sikit. Lepas itu dengan papan. Tempat itulah. Dah tak ada size king bed ke, wala queen ke, wala single bed ke. Masya Allah. Tak empu, tak ada apa. Siapa yang tak pergi situ? Semua tak ada, semua pergi situ. Mahu dia berjawatan, tak berjawatan, kaya, miskin, atasan, bawahan, semua pergi tempat yang sama. Akan ditutup dengan tanah. Luaskanlah ya Allah, supaya dia nampak selesa dalam alam kuburnya. Ya, bukan luas tuh, akhirnya nanti itu apa, dinding kubur akan menjadi lebar macam itu. Ngam-ngam macam tuh. Tapi keadaan batin dalam alam barzakh yang tidak boleh diukur dengan dinding yang sempit ataupun yang lebar. Mungkin ada orang masuk dalam kubur. Saya nak kubur saya seluas lapangan bola sepak contohnya. Diletakkan suhu keretanya kawal rumahnya. Tetap ngasih faedah. Siapa nak naik dalam kubur tu? Asyik. Faham dong, itu hakikat yang akan dilalui oleh setiap insan dalam hidup yang singkat. Walaqihi birahmatik, pertemukanlah dia dengan rahmatmu, al-amna, berikan kepada dia aman ya Allah, min adabik, daripada adabmu, hatta tab'athahu ila jannatika ya arhamar rahimin, sehingga engkau bangkitkan ia ke syurgamu nanti, ya arhamar rahimin. Ini doa yang diajarkan oleh Imam Syafi'i. Nanti akan dibahaskan berkenaan doa jika yang meninggal dunia itu adalah anak-anak. Apa patut doakan pada takbiran ketiga juga, insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita husnul khatimah ya rabbal alamin, dalam keadaan sehat walafiat, berpisah daripada dunia ini tak susahkan orang. Tak didahului dengan sakit, tak didahului dengan musibah, tak didahului dengan apa-apa. Bila tiba waktu nak balik pada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang terbaik, dalam keadaan yang paling sempurna, dalam keadaan amal baik, tidak dalam keadaan maksiat, tak menyusahkan orang, tak menyusahkan diri sendiri. Ya Rabbal Alamin, amin, amin, amin. Allah, kita akan cuba nampak sedikit daripada ada 5 minit daripada kitab Tazkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim, karangan Syekh Al-Islam Badruddin Muhammad ibn Ibrahim ibn Jama'ah
Al-Kinani Asy-Syafi'i yang meninggal dunia pada tahun 733 Hijriyah. Tahqiq Sayyid Muhammad Hashim An-Nadawi, i'tana bihi Al-Habib Ahmad bin Abdurrahman bin Muhammad Al-Maqdi Ba'alawi. Doktor daripada Hadramaut yang sedang berkhidmat di Darul Ifta di Mesir. Nah. La ilaha illallah. Saya baca mukaddimahnya saja dan akan teruskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi taufiqi. Alhamdulillah al-barr rahim al-wasi' al-alim dzil fadl al-azim wa afdhalus salati wa atammu at-taslim ala sayyidina Muhammadin an-nabiy al-karim al-munazzal alayhi fi adh-dhikr al-hakim wa innaka la ala khuluqin azim wa ala alihi wa ashabihi al-kiram jiwarihi fi darin na'im. Ya, ini muqaddimah dimulai dengan bismillah dan alhamdulillah serta salawat kepada Rasulullah. Apa tujuannya? Tabarrukan. Menulis sesuatu dengan bismillah, alhamdulillah, salawat kepada Nabi, tujuannya adalah tabarrukan dan meniru Al-Qur'anul Karim yang dimulai dengan bismillah dan juga dengan alhamdulillah. Amma ba'du. فإن من أهم ما يبادر به اللبيب شرخ شبابه ويدئب نفسه في تحصيله واكتسابه حسن الأدب الذي شهد الشرع والعقل بفضله. Yani orang itu yang mesti memulai dalam memanfaatkan masa mudanya untuk mendapatkan ilmu adalah husnul adab. Adab itu menjadi keutamaan di samping ilmu yang dicari. Nah, wattafaqat al-ara wal alsinatu ala syukri ahlihi, dan juga pentingnya untuk seorang itu mengambil perhatian, berterima kasih kepada orang-orang yang berilmu dan orang-orang yang beradab. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Yang tak terima kasih kepada manusia, tak terima kasih kepada Allah. Orang yang layak untuk kita berterima kasih adalah guru kita. Wa inna ahaqqan nasi bihadzal khasral jamila wa aulahum bihiyazati hadhihi al-martabah al-jalilah ahlul ilm. Orang yang lebih layak untuk kita berterima kasih adalah orang-orang berilmu, alladzina hallu bihi dzirwatal majdi was-sana', yang mereka ini menempati kedudukan kemuliaan yang tinggi. Sebab apa? Sebab karena ilmunya. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Orang itu diangkat oleh Allah karena ilmunya, karena takwanya, karena ibadahnya. Tapi bukan karena hartanya, bukan karena pangkatnya, bukan karena apa-apanya. Ya, dalam dunia orang berharta mungkin dihormati. Orang di dunia karena jabatannya dihormati. Karena kita, bila menghormati kepada mereka karena kedudukannya di dunia, itu penghormatan tetap dalam ukuran keduniaan. Tapi belum tentu di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Di sisi Allah yang termulia adalah orang yang bertakwa, yang berilmu, orang yang beribadah. Kalau orang itu kaya berilmu, terhormat di sisi Allah dan di sisi manusia. Kalau dia orang yang berjawatan dan dia ahli ibadah, terhormat di sisi Allah Subhanahu wa taala dan juga di dunia. Naam. Wa ahrazu bihi gasabat as-sabaqi ila warathatil anbiya li ilmihi bi makarim al-akhlaq an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa adabihi wa husn sirat al-a'immat al-athhar min ahli baiti wa ashabihi وبما كان عليه أئمة علماء السلف واقتدى بهديهم فيه مشايخ الخلف. قال ابن سيرين. Ibn Sirin berbicara tentang pentingnya ilmu dan akan disempurnakan pentingnya adab. Oh, jangan. Kana yata'allamuna al-hadya kama yata'allamuna al-ilma. Mereka dahulu, yakni para salaf, para ulama dahulu, belajar tentang adab seperti mana mereka juga belajar tentang ilmu. Yakni dibezakan di sini antara ilmu dengan adab. Apa itu adab? Adab itu apa yang menjadi kepujian kepada seseorang pada sikap, pada perbuatan, pada perkataan, pada penampilan. Berkatanya baik, perbuatannya baik, penampilannya pun baik. Jadi orang puji kepada dia. Itu secara zahir. Oleh sebab itu dibezakan antara adab dengan akhlak. Katanya al-akhlak itu lebih tertumbuh kepada sikap yang ada di dalam hati seseorang, jiwa seseorang. Katanya kanu ta'allamul hadya kama yata'allamuna al-ilma. Mereka belajar al-hadya, sirah, akhlak. Kama yata'allamun al-ilma, seperti mana mereka juga belajar ilmu. Yani di sini perlu belajar antara adab dengan ilmu. Naam. Wa qala al-Hasan, in kana ar-rajulu la yakhruju fi adabi nafsihi
as-sanatain thumma as-sanatain. yakni dalam adab ini semakin meningkat daripada satu keadaan kepada keadaan dan bertambah, seperti mana juga ilmu juga mesti bertambah. Semakin orang bertambah ilmu, semakin bertambah adab. Qala Sufyan bin Uyainah inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa al-mizanul akbar wa alayhi tu'radu al-ashya' ala khuluqihi wa siratihi wa hadihi. Fama wafaqaha fahuwa al-haq wa ma khalafaha fahuwa al-batil. Rasulullah itu menjadi ukuran dalam segala-galanya. Segala perbuatan, sikap diukur dengan Rasulullah pada akhlaknya dan perbuatan serta petunjuknya. Yang sesuai, maka itu benar. Yang bertentangan, maka itu batil. Jadi akhlak tidak boleh diukur dengan personality seseorang. Orang itu kena diukur dengan Rasulullah. Betulkah atau tidak? Dia orang pandai lah. Oke. Perbuatannya sesuai dengan Nabi atau tidak? Dia ada PhD lah. Oke. Perbuatannya sesuai dengan Nabi atau tidak? Dia tak ada gelaran lah. Perbuatannya sesuai dengan Nabi atau tidak? Ukurannya adalah Rasulullah SAW. Dia mau bergelar tak bergelar ke perbuatannya, perkataannya, perbuatannya sesuai dengan perbuatan Nabi atau tidak? Kalau sesuai, ini orang baik. Ini betul. Kalau tak sesuai, hatta dia punya gelaran, hatta dia punya kejulukan, hatta dia punya apa. Kalau bertentangan dengan Rasulullah, maka perkara itu batil. Ukurannya adalah bukan individu sesiapa, kecuali Nabi SAW. قال حبيب بن الشهيد لابنه يا بني اصحب الفقهاء والعلماء وتعلم منهم وخذ من أدبهم فإن ذلك أحب إلي من كثير من الحديث. Katanya mengatakan, wahai anakku, bertemanlah kamu dengan para fuqaha dan ulama dan belajarlah kamu daripada mereka ilmu dan ambillah daripada mereka adab. Jadi ulama ini bukan hanya diambil ilmunya, diambil adabnya. Ulama menyampaikan ilmu tapi maki orang. Mungkin ilmunya ada, adabnya tak ada. Ulama menyampaikan ilmu, tetapi dia menjatuhkan orang. Dengan live-nya, dengan Facebook-nya kan. Dia mungkin punya ilmu, tapi tak punya adab, sebab menjatuhkan orang. Fa'inna dzalika ahabbu ilayya min katsirin minal hadits. Kamu belajar ilmu dan adab ini lebih saya senangi berbandingkan kamu banyak belajar mengenai tentang hadis. Qala ba'dhum li ibnihi ya bunayya la an tata'allama baban min al-adabi ahabbu ilayya min an tata'allama 70 baban min abwabil ilmi. Seorang mengatakan kepada putranya, wahai anakku, kamu belajar adab satu saja, satu bab, lebih saya senangi daripada kamu belajar 70 bab daripada ilmu. Fahimtum? Orang jahil dengan adab, dia nampak dia baik, dihormati, hatta jahil. Orang alim tapi tak punya adab, maka dia akan jatuh marwahnya. Dengan adab segalanya akan menjadi baik. Wa qala Makhlad bin al-Husain bin Mubarak, nahnu ila katsirin min al-adabi ahwaj minna ila katsirin min al-hadis. Makhlad mengatakan kepada Ibnu Mubarak, kami sangat memerlukan kepada adab lebih daripada kami perlu kepada ilmu hadis. Wa qila lisy-Syafi'i, dikatakan kepada Imam Syafi'i, ditanya, kaifa syahwatuka lil adab? Bagaimana kecenderunganmu kepada adab? Kata Imam Syafi'i, asma'u bil harfi minhu mimma lam asma'hu. Fatawaddu a'dha'i anna laha asma'an fatana'ama bihi. Yani kami mendengar tentang adab ini, tentang bagaimana pentingnya dan keindahannya, yang tak pernah kami dengar kemuliaannya pada benda lain. Apa saja kemuliaan yang ada, apa saja kehormatan yang ada, berbandingkan dengan adab yang nomor satu. Sehingga anggota tubuh badan saya ini kalau boleh punya telinga mendengar, maka mereka akan seronok mendengar tentang adab. Kalau tangan boleh telinga, kalau tangan ada telinga, dia akan suka seronok dengar tentang adab. Kalau kaki ini punya telinga, dia seronok mendengarkan tentang adab. Nah, demikian kata Imam Syafi'i. Qila, wa kaifa talabuka lahu? Bagaimana sikap kamu dalam mencari adab?
Katanya talabul mar'atil mudillati waladaha wa laysa laha ghairuh. Sukanya saya kepada adab dan saya mencarinya umpama seorang ibu yang kehilangan anaknya, yang dia tak punya anak selain dia. Kira-kira macam mana ibu kalau punya anak, the only one, anaknya hilang. Nah, macam mana kerisauannya? Bagaimana semangatnya untuk mencari? Macam itulah keadaan Imam Syafi'i ketika mencari adab. Walamma balagat rutbatul adabi hadhil maziyya wa kanat madarikum mufaddalati khafiyah da'ani ma ra'aitu min ihtiyajil talaba ilayhi wa usri tikrari tawaqqufihim alayhi imma li haya'in fayamna'uhum al-hudur aw li jafa'in fayurithuhum an-nufur ila jam'i hadha al-mukhtasar mudhakkiran lil 'alim ma ju'ila ilayhi wa munabbihan lit talib ala ma yata'ayyanu alayhi وما يشتركان فيه من الأدب وما ينبغي سلوكه في مصاحبة الكتب ثم أدب من سكن المدارس منتهيا أو طالبا لأنها مساكن طلبة العلم في هذا الأزمنة غالبا. Maka disebutkan kata beliau di sini adab-adab, adab kepada guru, adab kepada murid, adab kepada kitab, adab kepada sekolah yang kita tinggal, madrasah yang kita duduk pun ada adab di situ. Tak ada conteng-conteng dekat dinding, tak ada buang sampah sembarangan. Adab. Sebagian orang, bukan rumah aku lah. Jangan conteng kamu memang. Wa jama'tu dhalika ma ittafaqa fil masmu'at aw sami'tu min al-masyayikh as-sadat aw marartu bihi fil mutala'at aw istafadtu fil mudhakarat wa dhakartuhu mahdhuf al-asanid wal adillah kay la yatul ala مطالعه أو يمله وقد جمعت فيه بحمد الله تعالى من تفاريق آداب هذه الأبواب ما لم أره مجموعا في كتاب وقدمت على ذلك بابا مختصرا في فضل العلم والعلماء على وجه التبرك والاقتداء وقد رتبته على 5 أبواب تحيط بمقصود الكتاب. Ada 5 bab dibahaskan dalam kitab ini. Yang pertama, al-babul awal fi fadl al-ilmi wa ahlih, keutamaan ilmu dan orang-orang berilmu. Babul tsani adabul alim fi nafsihi wa ma'a talabatihi wa darsihi. Yang kedua, adab orang alim terhadap dirinya, terhadap pelajarnya, dan juga terhadap pelajarannya. Bab tsalits, yang ketiga, adabil muta'allim fi nafsihi wa ma'a syaikhihi wa rufqatihi wa darsihi. Adab pelajar terhadap dirinya, terhadap gurunya, terhadap temannya, terhadap pelajarannya. Babur rabi', yang keempat, fi musahabatil kutub. Bab adab bersahabat dengan kitab. Wa ma yata'allaq biha minal adab. Babul khamis fi adab suknal madaris. Bab yang kelima adalah adab bagi mereka yang dulu di asrama. Fahamtu ya tullab al-madrasah. Wa ma yata'allaq bihi minan nafais. Wa qad sammaituhu, saya beri nama kitab ini Tadhkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim. Saya beri nama kitab ini dengan peringatan bagi mereka yang mendengar dan yang berbicara. Mendengar pelajar, berbicara guru, fi adabil alim wal muta'allim, dalam adabnya orang yang berilmu dan orang yang belajar ilmu. Wallahu ta'ala yuwaffiquna lil ilmi wal amal wa yuballighuna min ridwanihi nihayatal amal. Amin. Allahumma amin bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.